Hello, ripengrang, na·simang sakantikon angni Chingkar Marak vlog-ona rimchaksoamo. Anga da·o na·simangna, anga ian na·simangna aganatgen, mesokatgenmo. Anga da·o na·simangna ian mingsa da·oba video ra·bajokmo. Na·simangna ian dal·begipa, nitobegipa ong·gen. Iabamo na·simangna anga iakon mesokatna, aganatna skamo, bilongen nitobegipa ong·gen. So ripengrang, na·simang bon·e chakchike angni agananiko knatime ra·angbomo, na·simang niangaibomo. Ian na·simangna anga ia mesokatbomo, ian bil mo, ian Katlibari bil ong·a mo. Saba haikujanaba donga, da·o changsatai aganatna, ian Katli bil ong·a mo, Katlibari bil ong·a. Ian dal·bea, namen dal·a, ian dakpile dal·a, anga nina i·bajokmo. Ian anga Komen Lake nina i·baamo. Komen Lake nina i·ba anga joljol ia Katlibari bilona nina i·baa. So ripengrang, na·simang iaba rongtalatode iaba tariode bilongen silgenchim, tariode bilongen nitogenchimmo, iade gachiliko akchrake tarion bilongen silgenchimmo, namen dal·a, ai, Assamni Assamonamo, bilongen nama. So ripengrang, na·simangna anga iakon aganatna skamo, ikoba government tariodemo, nirokatodemo, so ripengrang, bilongen nina nitobegipa Garo Hills-o ong·genchim. Na·simangna anga iako aganatamo, bilongen iano na·tokrangba dal·dalarang donga. Ripengrang, anga na·simangna anga iako, anga Komen Lake nina i·bae joljol ia Katlibari bilko nina i·bajole aganatongamo, angni vlog-ko na·simangna, angni channel-o na·simangna upload ka·atna sikpae anga share ka·atpaengamo, bilongen nina nitobeamo ia bilmo. Katlibari bil ia namen dal·a, ia gachili bang·a. So ripengrang, na·simangna anga ia angni agananiko na·simangna kisa kan·dike video tariatpaenga, share ka·atpaengamo ia bilo bilongen nina nitobeamo. Ripengrang, na·simang niangaibomo, bilongen dal·a. So ripengrang, na·simang angni agananiko da·alde ianon angni vlog video-de. Ripengrang, na·simang comment-rango janapatpaibomo, indimina angni, ian bil ong·a. Katlibari bil. Ampati. Isa bakna. Acha, acha, ong·aino. Jatchigrikaino, center griko. Agan da·alde dona sena ripengrangmo, bye bye.